Nah, ia ngelah. Biar ia orahang cang jelék, cang nak uling Gianyar, ci uling Tabanan, masih mai lé gaé. Sekerauh to. Makanya ditu khusus didian anak. Ciblek. Cang blek. Cang blek. Sorry, sorry, sorry. Thank you, Mas Ucup Bapak. Né mara keren né. Prémbon duang barung nganggo gamelan. Bina barung PKK nomor sen. Hebat. Bumi mula setiap tiang ngayah mriki ujan. Bukan sekian tahun yang lalu sebelum Covid mriki ujan. Mangkin ujan. Mungkin hebat perkembangan kayang WC nyidang mesra. Dini gén begumi paling sugih nyidang nganyudang WC. Sing jenceh gén nyerot kayang WC nu pait tu amat hebat. Tapi mula gumi sakti dini, pragina ajak putus akapar lawar. Lawar kelungah tu. Jadi betegal ngalih kelungah tu. Iraga bojo kilen-kilen bunguting amah lawar bas keliun. Nggih, malih, Pak, malih. Ampun wareg. Nggih, kenapi? Malih, Pak. Ija jang né pasang becero becing-becing gini. Nah, iraga jujur niki, tiang suksema ring semeton sareng sami penabuh, walaupun baru niki semangat luar biasa. Kaya niki ajak ke PKB. Balih lah. Nah, kok kanggoang malu balih ya nih PKB kaya ini kan mau di Klungkung, mau dibangun PKB baru. Mudah-mudahan seniman-seniman muda tetap bisa eksis dan berkembang. Nyén ben ngajegang seni yén sing iraga generasi muda. Itu niki luar biasa gabungan itu. Tuh ada nih mara kekus pungset bilu lu. Ini lagi tengah nih karena zaman jani generasi nih ngurin belajar megamel kéweh. Iraga di Bali ya zaman pidan nak megamel tuh nyeh. Nyeh kéngkén asal ngisi panggul, teng ketemu nyen gongé tak dhuwur. Eh, ini lah gongé tuh. Kayaknya blok-blok. Rumah jange Covid nih, ngedi kukul sing dadi. Apa kadén hubungan itu? Mana I Wayan Corona ngedi kukul. Ngedi kukul sing dadi Betara sing ditedun. Rumah jange. Makanya Betara jange barong jange tenget. Asal ada nak makin mulai abuan ke sini. Rangda memantra jumah, kan Rangda memantra jumah jange pun. 2,5 tahun Betara Rangda di gedong melinggih terus ngaturang canang kan mara kal makin mesolah bukan iki mimiti pas purnama. Ternyata tabuan tengah. Amat tengah Rangda tuh. Makanya raga niki demen atin jange, wih, biarpun jalane cupit. Ngalih ke tengah niki persis termasuk hutan Amazon asal. Uling kelod, uling mencerep, waduh, belok kanan, sret, menuncuk jalan ini. Oh, halo, halo. Nyiap demi ngajar nampil. Di pertigaan 200 meter, belok kanan, menungah belok kanan. Oh, ngelung-ngelungan jalan. Begitu bin, di 300 meter, belok kanan, belok kanan, sesuyut pun, kijaya ya kangenah nih ke depan. Mara ngorta prajurune nak nggih niki. Dia jepak siap-siap yang, siap-siap ada gitu. WC yang lain. Makin malah hati-hati niki semeton sareng sami, pada adik-adik juga generasi muda, alit-alit. Wausan terjadi pembacokan di sebuah wilayah di Bali niki nak ngaba motor dibacok dari belakang. Makanya generasi-generasi muda di tiang sareng sami ngidi olas. Da melali joh-joh peteng-peteng apa bin lewat jalan bengang. Itu nah, nying lah sandal tu bantuin di muka tu. Harus tu kenapa jadi nak ruwet di jalané, lemah bet alih-alihan. Da ja kal ngemaling sesari di biasa pertama malingé. Yang maan bergaul jak maling pidan taén. Metakon yang nak kéngkén kena awaké ngemaling padi. Adi betarané maling, cang da sing maling betara gedé. Mending udah pertama di pura maling. Cang nak pematur kéné di betara ditu. Ratu Betara yén wénten mriki di pertama niki mengingsir dumun, tiang nyelang pertama né anggon tiang meli baas. Anggon tiang meli baas. Dia udah utak-atik bin mixeré, oyongan, oyongan. Banyak, banyak, banyak tek-tek yang bunguté setrum aja nak. Kéweh bunguté. Makanya zaman jani nak kéweh, ekonomi sulit, perkembangan suka. Nah, negak, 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 negak. Tukang soroté pang sing gunungnya bakal soroté. Ah, kalau generasi-generasi cerdik kan luar biasa tuh, semangat tuh. Mapayas di belakang, serung ben kampil. Persis nolih bébék olih di sisi kéné. Payas, Pak, payas, kok peteng. Hé, sabar, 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 sabar. Pokoknya di jam ngigel mangkin sampai jam 4 pagi. Jam 4 baru mulih. Nah, pokoknya jam ulang jam. Pang sekalian ngigel mai tu. Bukan mau kelo, 2 tahun lalu Covid. 2 tahun lalu Covid, jadi ngigel bin 6 bulan, bin kuning mriki kayang melaspas WC. Nggih. Ngundang di jam berangkat. Ah, kalau nak kenal bayuné dini, bos, semangat, penabuh semangat. Penabuh semangat, koyang. Mungkin anak mara penabuh dangé latihan, luwung mara nyak latihan, nyak seker latihan. Jumah jangé bes sing ada generasi nyak megamel. Generasi tua-tua kan megamel, oh, ini cekok-cekok bungutné. Sujenan tuh umur 89 megamel. Muring gedenan katik panggulé kan lengan. Gamel, ngamlang lambatan megamel di perut. Bin ketat, bin sing, bin mangkian, bin sing. Wayah-wayah umur paling muda 79. Makanya suun megamel bisa ngaben langsung. Tapi yang di generasi ini luar biasa, makanya tiang demen ngapui raga di Bali mawinan tetep harus ajeg tekén budaya Bali, tekén seni Bali, karena iraga di Bali ngamong taksu yang luar biasa yang harus kita pertahankan sareng sami. Yén sing ada taksu di Bali, bahan sing rungu kén Bali. Seken nyaman yang orang gumi Bali itu gumi cenik. Cenik saja. Apa né luung gumi Bali ini ke budayanya yang luar biasa. Tamuné ke Bali sing olih hotel doén. Nginep di hotel jadi di Ubud di abing-abingnya nginep. Makanya abing-abing pidan samar di sini. Gamang, tonyo. Jadi tamuné di abingnya nginep. Tonyo ajak gamangé sing lah tongos gitu. Muli-mulian tuh makanya jelema di Bali jadi unyun nasi cara samar. Tiang salah satuné nih. Masih ngorang ngaleng. Bokné pucuk gombrang-gambring, makanya pidan nak dua-dua, bokné dua macam bok nak dua-dua beda. Selem putih, selem tongosné lon. Putih tongosné kangin gitu. Eh, selem tongosné kaja, putih tongosné kangin, makanya perjalanannya ngaja kanginan. Yang jani kan barak, selem. Sibak barak, ini kan sibak barak, sibak selem. Selem tongosné kaja, barak lon. Kalau ngaja ngelon di jalan sih jelas-jelas tuh. Saya nyaman jangan tompel, jadi lakon pel. Pel. Ing sekegong sanggar, napi wastané? Hah? Sang Hyang Tegal. Ngénten, nggih, Pak, ampunang, tenang, Pak, tenang. Pak emosi asan murid ya. Oke, nanti Pak Ucup santai ya. Ini ngelah tekep pancing ini apa main ini? Nggih, ring sekegong Soleh-soleh mulane. Ring sekegong Sang Hyang Tegal, juara satu Festival Gong Kebyar ring Madura. Terus awit nabuh. Iya, kalpus jadi ini. Oh, gitu semangat itu. Dija ngalih penabuh itu. Bel, tompel dong, dap-dapang. Ih, ora tompel, piye? Arjuna. Beli Copél sakadi Arjuna bisi bungut benyah tuh. Beseken bekamel tuh. Sampai gedé. Beli Copél. Nah, di. Yang engkén won ja bayu wé. Sing won sak yang gedé. Ada kéné bén ramuan Pak Oles. Engkén. Ini kéné kan terus. Adi benyah latik. Jero bungut ciné. Bang. Gending né luwung mat. Beli Copél, sakadi Arjuna, jadi jawab bungut benyah. Jujur san penabuhé. Bang, nah iya ngelah encang di Gianyar, nya ora benyah, nya ora luwung. Nah iya ngelah. Biar ya ora cang jelék, cang nak uling Gianyar, ci uling Tabanan masih mai lé gaé. Béh mesura gitu. Tapi cang akui. Péno ci bang ngigel mai, walik ci WC nak kelem. Péno ci ngigel mai, nak dini dén undang ci ke gumin ci. Eh, nak dini iya, liu. Pun kéné, nak uling dini. Nak ngelah gong, ci ngelah gong dua kéné. Tinggal ada ijo, tinggal ada nama isolasi di tengah gong, kena berseru. Ya, Pak Jokowi. Apa Pak Jokowi yang dok ada lép uling gong bisa keraung tuh. Makanya itu khusus di dia anak itu. Nah, ané, ané masuk TV tuh. Nyén. Melajah kebatinan. Makanya kurung itu. Kurung itu, makanya pelajin masih ngomong. Nah, uling dini liu. Iya, kok nani-nani kéné, nyén deh kadén ci. Sang Hyang Tegal, né ST Sang Hyang Tegal yang luar biasa dan begitu benyahné tadi bedik. Makanya macam-macam dini penari ada. Waduh. Pidan ngalih jauh, jadi bo ada penari jauh. Ini WC nak alih WC. Gedé, bén. Bungut ci WC ke tarai ci. Bén dini sing ada WC, tapi kena nak luwung dah lawat lungah bau. Mara kan dini ci beman lawat lungah, cang jumah ci petang jam negak ditu, sing man tai. Kemudian tai, Bang. Maksudnya sing man apa ditu, belanjén masih jadi lemo. Pidan inget ci ngigel ditu ci bebayas, jadi dini ci bebayas. Inget ci pidan ditu WC ya. Jadi bu hilang. Ada macam-macam ji. Gumi dini, gumi Buahan, liu nanda sukses-sukses ini. Gumi apa nih? Buahan. Oh, Buahan nih. Ini ada Buahan, ini ada di Pura anu nih. Pura apa nih? Pura apa? Hah? Bias Membah. Bias Membah. Bas Membah. Bas Membah. Bas Memerto bin Membah. Ini berarti sing, berarti sing mekak ini, oh. Tadi ya? Yén mekak kan wani, berarti yén membah berarti luluh. Membah. Rajin, rajin. Membah luluh. Kéné nak tinggal, kéné nak semangat ini dah wangi. Penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas elat. Kelas ekonomi. Angwa betian mencucuk. Kelas VIP. Dhuwur ini. Eksekutif. Itu. Kelas elat. Elat tembok. Lu nak mekemit pangan balik. Di makanya gitu, nah, ini hebat nih lestarian bener seni budaya. Makanya di awal ci jalan, orang ci biar jalan seni ini, tapi kena nih gedé untuk meyatnya, tuh nih penting. Tapi Gianyar tuh mulai hebat, hebat. Hebat. Cang akui, cang uling di Gianyar, makanya. Di jalan ci Gianyar hebat, Payangan, Tegallalang, Sukawati, Ubud. Pak Bupati bukan cang ngotot, Pak, hebat mula Gianyar, Pak. Mula hebat mula. Bukan itu, kalau ulang tahun tuh nanti peken tuh jadi Blahbatuh gitu. Eh, bojog ci. Terus sing nunjal peken adané ya. Kebakaran. Gitu. Kau cek bungut jadinya. Luungan peken buun daripada jumah ci. Né mokohan kéné di jalan. Kunci lah jamon. Nah, kalau di Gianyar, ada sih. Né nah tua tuh naik. Yén ada nak ngamuk-ngamuk, digong aja. Ada sih nak makena kéto, ci do nak kéto, do ngualék kéto. Nyén ngualék. Sing ada sih makena yo, nya ci nyak kéto no, ci dadi kéto mo. Mun ci nyak kéto mo, ci peken ci buun mo. Nah, cang peken sing lah apa tunjel. Bencana kéto sing lah apa walék cang. Nah, iya, nak cak buduk jadi tu. Meraja. Yén sing se. Jelék ja bon kah ada kita ngangan. Makala pelajin mati lemuk kéné nak karakteristik. Gumi apa né Buahan? Né adané gumi Buahan, né pesené Pura Bas Membah. Bias apa bas? Eh, ya, patuh, adané tu patuh. Tadi patuh jadi. Patuh. Bas melian ya bias. Yén bas anggon nasi, mau bias lablab anggon nasi to. Tu basa Kawi tu. Dija basa Kawi? Bas, bias tu patuh. Yén butiran-butiran itu disebut dengan bias, makanya ada butiran-butiran yang muncul, membias tadi ini. Makanya bas tu dari butir-butiran. Makanya bas bias tu sastra Jawa menyatakan bas bias membah, mempeh patuh. Makanya pusat amerta ini, makanya Tegalé tenget ini. Ayo tenget. Di WC kan lain. Uling tuni bungut ci ngalih selah to, oké. Sombong ci bungut ci. Pén dini WC aja daripada jumah ci WC merap sing. Yén beneng rab WC-né sing tampias di tengah. Sing, sing, sing. Sing mula rab WC-né. Ada nak rab WC jejeg kéné. Eh, bojog maksudnya sing gendeng, sing asbes, sing rab ci. Sing, Bu. Besi, besi né tipis meluk, luk dah dan sing. Plat. Sing. Sing. Oh, Jek ewa, kunci lemah. Cing, sing kena kunci apa? Ketimbang jumah ci. Engkén. WC mula, wéh, luung WC. Luung WC. Cang tumbén mencelep ke pura désa situ. Hah? Si WC di samping ni. Iya, luung WC jam bersih. Tu ada dua wanita pria. Hah? Begitu mengunci bonyong kan ada tengah. Cang mencelep cang di sebelah ni. Hah? Sing oleh belang gitu. Main kan? Di tengah maru kalau ngencok cek memantra cek. Jadi begitu mantra gitu kena maru pesu tidak ada WC sulinggih. Mau selah gaé sih. Kalau pelajin masih hidup dini sih ngedé tutur. Gumi Payangan nih. Iya, gumi Payangan bro nih. Bupati. Kalau ada orang Pariangan, nah gumi liu nu pura mula dini, nah dini tongos ané madan Pariangan, delodné kedewatan, kedewataan. Angkel dini Pariangan, kedewatan, Ubud, Ubat, Sukawati, Sukahati. Peliatan. Peliatan. Blahbatuh. Blahbatuh. Peken Buun to. Hah? Peken Buun to. Tongosé ditu adané Blahbatuh. Suwén-suwén dadi Blahbatuh. Blang Singa. Blang Singa, blang. Blang. Singa. Oh, mana? Mana? Blang, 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 blang. Oh, sing dawang. Nah, dini gumi-gumi nah luung adané Payangan. Sing di rumah ci. Badan gumi, badan gumi Keramitan. Adi ci gedé. Keramit itu bungut berung. Adi ci cocok ditu yo. Adi kita? Bungut ci berung. Gumi baris, yén Payangan aku icang hebat-hebat. Adi hebat? Gumi baris gedé. Apa? Hu. Ai. Malah dini melah-melah, tinggal aja mau busana. Nih istri-istri konyang jegég-jegég. Tinggal aja ibu-ibu jegég-jegég. Ibu-ibu. Cila kurang jegég gitu. Dini nak kurang nak konyang, bawa mau payas. Sing jero jumah, cina tinggal cina alit tu moné tu. Men bikul gedé né. Bo mau payas ganteng jumah ci, panah ci, mau tengé setelah mau wak, ini saya ngerenguang. Tu tinggal ci gitu nah dini luwih né. Pengawang ci. Bengong dina bawa gumi Payang né. Gumi nak jegég-jegég, nak bagus-bagus. Né penabung lah ci penabung ini. Hah? Orang cak penabung cai wayah-wayah. Wayah ini kan? Umur né. Maksudnya kan? Paling muda 79. Oh, bagus. Orang ci cujénan, cekok bungutné. Oh, hébat begitu. Makanya kéto belajar, masih dini jegég-jegég, sayang jak kurenan. Ci lah kurenan, dén ci sayang jak kurenan. Oh, cang biasa. Dija ci sayang jak kurenan? Asal liwat ke Kintamani, ugané musbah di Batur, liwat cang di Peken Payangan, ajak cang kurenan cang makan bing. Senggol ditu. Senggol di Payangan, nawang sing nawang Peken Payangan, babi guling Payangan. Bener, ramé ditu. Ramé, cang biasa jak kurenan kema. Kema jaji dagang liu. Di Payangan, di mall, ugané di Peken Gianyar, Pasar Gianyar né. Kema jaji. Oh, biasa magelut cang. Aé, diam nah ramé. Romantis ada. Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Mana ni magelut? Jentul ébang magenep beli to. Makanya gelut gini. Bukannya mau di Peken Payangan. Pak, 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 jangan to, bing guling. Kami yuk cuma ngamah apa itu? Ci udah timpal antu, ci. Apa? Dedemit. Sing dedemit. Méngkén. Iraga nak harus jujur, ada jujur, méngkén. Yén bo kurenan lagi magenep-genep, deh banget sih kurenan jangan lagi. Pak, Pak, mau ke salon, alisnya mau tak kuris. Ya dua kan, kan betara, Nyai, betara né pemang, muannya né tebel né moné, bungutnya né tebel né moné, alisnya né tebel né moné. Jadi alis kuné kuris, begitu benjangin pensil, amat. Wéh, nah ada mau payas yang perlu tuh ya. Tuh ya kurisnya langsung aja payasin ibu cara cang. Oh, cara kéné udah juga ya, kurang yang payas nih udah juga nyang. Biasa kurenan. Sing ada kéto, nang mula nang payas, sing mula demit jak kurenan, Ji. Sing demit. Dija demit anu variasi. Yén ané kéto-kéto sing pesu pisang. Méngkén. Biasa pun yén pas semengan mungkin ke peken, kéto guna mara bangun, mara datang lima kéné kan, bo. Pak, mara kéto kondén lagi pis. Hah? Langsung nyemak dompét cang sét. Nih, 105. Oh, 105 to 500. 100 tali misi 5 tali. 5 tali itu apa? Amun meli mayah parkir jak nyewa WC. Pas sing mesrot WC. Sing 500. Méh, nuk ja kurenan ci. Adi nuk. Nu ke jaman jani, nu kurenan ci natang lima. Bu, ané wénten riki, kari natang lima jak rabi, Bu. Kari, Bu. Dan nih, né mara hébat. Nak di Gianyar rata-rata, wané lolo to nak hébat-hébat. Kurenan cang dua to, cara kurenan ci. Kurenan dia, Bu, 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid nih, tapi sampai detik nih kurenan cang nu mandiri, sing cara kurenan ci yo. Iya. Kurenan cang nu mandiri. Kurenan cang nu BRI. Itu maksud ci? Men kurenan ci mandiri. Mandiri kurenan cang. Kurenan cang BRI. Kur bakat ini kur. Tapi BRI, Rian, mandiri nih. Oh, kurenan cang BRI. Sing mandiri bank, kurenan cang tidak ketergantungan. Kemudian kurenan gantung. Ada. Kurenan cang tidak membutuhkan. Itu bank emem tuh. Kisut nyanan. Sing maksudnya membutuhkan. Itu bank emem. Terus makelo emem kisut. Sing mem né. Memerlukan. Oh, memerlukan. Kadén cang tuh bank emem. Makanya kurenan cang sing memerlukan. Cang aduh nu natang lima kéné. Anggala ampura kurenan cang cémén adané. Ya kurenan cang. Kurenan cang. Kurenan cang seri ada sing cémén. Seri. Maksudnya nu lemah dan lu tuh wanji. Makanya yang kurenan cang tuh biar yang mau PHK tapi dua nu ngalih pis sing cara kurenan ci yo. Di kurenan ci bisnis, oh. Sing bisnis. Nggak usah. Sing. Nah, apa milu-milu online tuh? Sing. Men dua kurenan ci ngalih pis. Dua ngalih pis. Maksudnya kan? Dija cang pis sepakat tuh. Dén galeng sepel sepakat, dén kasur sepel sepakat, di lemari sepel sepakat, cek dua ngalih pis. Sing dua ngalih pis ada. Méngkén. Aktivis. Aktivis apa? Aktif ngalih pis. Yang kurenan cang bisnis jadi. Bisnis mulia. Mulai Covid, begitu Covid, bin 6 bulan ini langsung ya kéné muka usaha baru. Apa dah? Jual elektronik. Oh, elektronik hébat sih. Aja kena Covid hébat sih. Nah, lumayan kurenan cang agak cepat ya geraknya. Bener tuh, adanya luwung kalah kurenan cang. TV ada apa, kulkas. Ini elektronik yang bilang gitu. Elektronik memang tuh ya bagiannya. Belum, belum. Mana hasilnya, Bu, ada? Umah cang di losmen jadi. Wah, sukses. Daerah cang kemana? Maksudnya? Ulian ci ngelah elektronik yang ada-ada, bo ci ngelah losmen. Losmen. Hébat sih dong. Maksudnya? Losmen tuh mana gedé dong? Sing, si misi apa umahé losmen? Maksudnya? Onyo ada apa, TV ada apa, kipas ada apa? Bener ini toko. Ané jumah. AC ada apa, kayak ibi kulkas ada apa? Tadi kulkas ada apa? Ada kulkas. Ngoyo tuh ada apa nu nyicil tuh. Nah, kulkas rusak, Pak, gitu ya. Apa maman celepang nyem gitu ya. Berarti kurenan ci perlu bina tuh. Cang inguh aja tim jajah kalau ada. Ada kan nang orang ngigel, cek demen pecah ngap. Jelas demen. Tadi gitu. Bayah tuh. Sing ja kéto Paman cang menggelid jumah. Cang jumah imuh tin cang. Ibu-ibu dini patuh apa sing? Kurang saja pragat meyek ke gén jak mémén cang. Meyek né tawang ci ulian aning canang ke meyek kan? Maksudnya? Aduh borin cang pidan. Apa uyur nénéng? Kurang ci sing nyak aning canang. Cang orin aning canang, mani kurang cang aning canang. Tuh orin mémén beli, mémén beli medem ke gén né. Cang orin aning canang. Begitu aja. Boya kéto, daya tiap hari aning canang yo. Tuh sing bang di tiap hari itu bisa terus tiap hari aning canang. Ya terus bang atur canang tiap hari, mani kemo rezeki, aku sing mana rezeki. Itu yo, ternyata yo meyaknya tuh ulian gengsi. Nah, kalau orin cang ya nak pidan kan gitu. Nak ngatur canang kan karena apa? Yén pidan kan di rahin kan nak ngatur canang, lingsir-lingsir pidan. Sing yang ngatur canang di rahin. Dia apa? Di sanggah ngatur canang. Di merajan ngatur. Itu yang di rahin. Tuh berahin sanggah bojog. Itu ada sing taruh bojog cuma di sanggah misi sing bojog biasa pelinggih sih. Cicak. Maksud cang ngatur-ngatur canang di rahin-rahin itu. Jadi boleh cang nak pidan kan lingsir gitu. Raga ngelah kukuan tuun kangguang di rahin iki ngatur canang. Apa kangguang nak pidan di rahin iki ngatur canang? Pang tawang ke panak cucu nih bawa terain nah. Bukan pang tawang gitu. Inggih. Pang seken tanaman tuh bersiklus karena di Bali uling tanaman sarwa tumuwuh sarwa prani onyo ngupuh cara. Di Galungane nampah celeng. Ngupuh ya kucit, uling kucit kanti umur 6 bulan pun nyidang nampah. Bo dadi tambah. Ngupuh ya uling di pitik kanti pitik dadi siap pun nyidang di otonan di odalan pun nampah. Yang bunga mentik molas lemeng bo mentik bunga. Uling ada temelilingan. Kanti terjadi proses pembuahan, proses penyerbukan, kanti mapucil. Anggala 15 hari. Proses. Pas beli rain-rain ni kena anggala nak pidan. Tu adane yang dimadan Naimittika Karma Puja. Nah, mayadnya tu anggona dasar rahina-rahina tertentu. Tentu. Rainan Purnama, Kajeng Kliwon, Tilem tu nak pidan. Yen nyaman jani tiap hari nak atur canang dadi. Dadi. Bener masih tu, tu adane ane madan nitya karma puja. Tiap hari. Tapi pang dasare tulus ikhlas. Medaran cang jumah kan dipilek aturan canang. Tapi gitu. Ukuran cang magae di Pemda gitu semengan magae, sanja mara teka semengan magae. Sing sempet ngae ceper. Main kan? Memen cang sibuk ngurusang celeng. Man? Terpaksa meli canang kresek barak. Oh. Yang cepok aturan kan kilen-kilen itu betaro. Kilen-kilen. Bungut. Kilen cepok aturan jelek asane. Mana gitu? Selepang di kulkasnya begitu semengan bikin magae jemak di kulkas aturan terus tiap hari man canang mau kulkasan bila betaro. Boren cang, boren cang, angetin nak canang malu kang anget-anget kuku mara aturan. Makanya kita jadi beseman ning canang cara menjinji, akhirnya meli canang, nang ning ada mencanang nyen kaden. Proses nah, bisa sing nawang sing. Bunga apa kaden? Bunga apa kaden jadi kembang rampe pun misi semua surat naning canang limane telah kadang kan kebungut-bungut nih kadang. Cano. Makanya kita di kuran aja jadi meyek kan tuh. Meyek ke kere jadi kuran aja kadang bisa ngalah ya. Mencelep ya ke kamar, memen sama naning canang jadi ngatur apa jadi. Ngunggah jadi ke anu Sanggah. Linggih. Ratu Betara, tiang atur canang asepit sari, maka ledang Ratu sesuun ngicen, titiang pamargi becik. Wow, sareng keluarga titiang mangka sami, jek pesu kuran cauling kamar pom payas jegeg. Kal majalan magae. Jegeg kuran cia. Jegeg. Nah, nah. Makipok nyen memen sesret. Plek. Tepuk. Ayo, cang berada di kuran kene. Cang ini kene, oh. Boleh. Ini majalan magae. Oh. Misi gitu kuran cang. Boleh sret. Langsung len mantran memen cang. Bolon boy. Cang ke kenuangi. Cang betua-tua, batin sakit, cang udah nyingat naning canang, ngatur canang, nyi poles, nyi bungut nyi, alis nyi kurik nyi, nyi mapayas, cang keneang nyi, ngal cakap bangkau, pesu langsung, medal Ida Betara langsung. Cek, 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 petau kan? Itu sing Betara tuh. Apa tuh? Siap tuh. Makanya gitu, pang sing raga mayadnya to dasar gengsi. Yen dadi ban pang mayadnya, mulian mula tulus ling ati. Pang seken. Liu nak jani gitu gengsi anggon mayadnya. Oh gitu. Ngau. Makanya gitu ibu-ibu dini mau diolas ya. Yen ten ngidang tiap hari ngatur canang, kang yang di lain-lain nggih ngatur canang. Cara, cara kene. Pang maan bunga mentik. Pang maan sarwa tumbuh mentik. Makanya pidan nak Bali itu kenapa umurnya panjang? Kenapa? Karena ia mayadnya itu beryoga. Beryoga nih kan? Pidan coba aja tolih. Au. Mabunga punyan jepun nih. Au. Mabunga punyan jepun nih, kéngkén carané? Sing meli ya bunga. Kéngkén? Ngoték ya bunga. Uling awal ba beryoga ya. Ni matinggian, ni limané menék, ni menék, begitu gulung jepuné nguntul ya. Kéngkén ya melatih tubuhnya secara otomatis. Oh, bergerak. Muncul jani itu ampura nih. Hah? Kadang-kadang ampura pidan di sulinggih nih. Sulinggih nyekar malu semengan koték, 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 ba ulung sekarné, ambil sekarné, bersihin sekarné, genahang di ajeng Siwa Krana. Ah. Mas Bram itu. Ah. Yén jani mara matangi, itu langsung bunga suku ada, serba ada, langsung di pesireman, di pekoleman itu, belakangnya misi kamar mandi. Ah. Uling kebus sirahé matangi, langsung kamar mandi, kesreok kena yéh, luk, liu lah ada jani pemangku, dalingsir, bah di kamar mandi karena proses yoga dalam tubuh tidak berproses. Tonén bergerak. Nén bergerak, makanya pidan, ya makena ke WC, dija tongos WC. Dija? Di belakang, makanya baru bangun, mawadan, sret, tuun, ngalih sandal, majalan di natahé. Gitu proses nak. Pang maan ngenjek tanah, pang malu. Nak bayun tanah, pang maan ulap, malu pang maan muak, malu mara dadi celep ke WC. Mara mencelep. Panas tubuh, mara dadi siam ya dingin. Oh. Jadi liu nak tonén dingin awak ba siam, oh. Nek kéngkén ngigel aja. Apa, apa, apa? Kenapa, nak kreatif tuh kreatif. Bang, Bu, Bang, Bu. Tapi dulu, Pak, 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 Pak. Nah, aku anggap aku cara udah kalau ini, Bang. Aku mental ini, tuh madan mental luung tuh. Mana? Iya, nah, ini mulai kéné jadi ngap. Panak cangé mara jelék. Engké. Panak cangé cara sampi. Ayo cara sampi. Pidan ungkur méméné beling kan begitu mémén melahirkan, coba kelo bukaan dua. Hah? Hepatitis mémén cang. Hepatitis? Hepatitis sakit. Sing dadi manyonyo. Nyonyonin sing dadi. Mau gitu? Beliang susu sampi panaké. Hah? Nanti umur 5 tahun. Main kan? Jadi umur 10 tiban jadi. Engké. Cara sampi. Ayo cara sampi. Main HP terus gini kan. Jak ngomong, "Dek, makan dulu, Dek." Percis sampi. Makanya jadi bener nih, Dek. Nek paksa jalan nyaman si sokir, iya, dia laku nih yo. Sokir? Au. Di mana ya? Mahai. Ya. Nah, yang orang ngencehnya, milu meserot ya WC nih. Bungut sih berangkat WC ke, omong sih gauk cak bungut sih dia. Kencang. Ben 6 bulan kalau ada WC ini. Berarti ben 6 bulan ben main. Ben. Yang mrino. Ada WC men. Kalau yang ben 6 bulan pelajar ini gendeng di maro tuh nah. Yang ngoyong malu pasti yang malu ben 6 bulan ben main. Ben. Kayak ada WC, ngorin raga main. Kan pang ada satuan masih. Nyén mau promosiang WC-nya nah. Sing raga main. Harus promosiang masih WC itu. Sombong daripada WC ci cuma betako gitu. Nah, WC mulu betako masa WC bahannya ditawar. Hit. Hah? Iya. Iya. Lagi ci mesu nih. Kenapa? Ci alih sengap. Ini alih. Cek. Cak. Alih, ho. Alih sengap. Sengap. Cak. Au. Alih, he. Alih, ho. Alih sengap. Au. Segan. Segan, ci alih, ho. Cak. Au. Alih, he. Sengap. Alih sengap. Cek. Segan. Segan. Cak. Cek. Alih, he. Alih, ho. Alih sengap. Sengap. Segan. Segan, segan, segan. Ini orang ci alih, ho. Cak. Icing itu. Alih, he. Jelit ya. Tapi coba. Kan sini pedih, kan sini. Lu mau jelit engké luwuh gitu. Engké lah nih. Petau ke bungut cie? Man bungut mau petau. Masih petau sih kolok ya, Cang. Sing gitu, kunci alih, alih, nang mau nih. Cang, cek, alih, alih, ya. Alih, sengap. Sengap, sengap, nunggu cie. Mau alih? Mana? Cang, alih, ya. Ya, bau itu lekat. Nah, nah. Nah, ci alih aja, Cang. Ya, misi orang, selap pakai banjir. Oh, gedé amah-amah aja mah. Sing ada ya. Sing ada mara macelep. Nggih. Mara macelep. Oh, i mara mai ya. Baru saja dia celepkan dirinya. Siapa yang dia celepkan? Sokir, sokir. Dan mara. Hah? Sokir mara macelep. Hah? Jumah cang ada kéné, bin puané bangko langsung. Jumah cang ada masih kéné dengkak-dengkik, bin puané sugih. Oh, sugih wong cang to. Magenep liang. Apa? Lembu ada. Cik. Nyén? Ci celep, boy. Jo. Alih sopir macelep. Ada mai. Kemo. Orang ya mai. Bi orang ketepuk ci dong. Lebihan gayanya bungut ci gaul je. Ir. Sing celep monto ke setepuk tu. Ada sing, ada sing. Aduh. Orang sing ada. Maro je macelep aci setepuk ci apa? Matan ci buta. Matan ci buta. Ci tepuk ci jangan apa sing? Pok. Berarti ci sing buta. Eh, cang lo sing buta né, orang cang buta tu, cé. Cé buta, sing cang. Wah, berarti ci tepuk ci jangan apa sing? Tepuk. Berarti ci sing buta. Cang mula sing buta. Nah. Né orang cang buta tu, cé. Cang. Kau ci buta, sing cang. Men tepuk ci jangan apa sing? Cang nepuk, cé. Berarti ci sing buta. Oh, iya, kau cang buta. Bukan, ci. Jadi peten lemah tu. No, yo, macam ni. Nah, nah. Cang alih yo. Nah, orang sing ada. Nah, degil, boy, nah. Nah, degil, nah. Nah, degil, nah, degil. Nah, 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 nah. Bengkung, orang sing ada, orang sing ada. Jadi, ben uyut ngunci ni. Kena ni. Orang coba apa, pada? Hah? Siap, ngode? Siap, siap, siap. Degil, nah. Nah. Degil. Nah. Sing ada. Ben! Orang sing ada, ci lemah bengkung, ci. Nah. Sing ada. Lengah. Bukan yang, bukan kasar dia ngomong. Nah, orang sing ada di belakang yang gua ada kan ketemu bener nih. Gua ya sing ketemu. Ada. Jadi, ngaji lain-lain belakang. Yang ketemu aja sing ada. Itu malah lain mau coba. Yang sing ada. Lemah, lemah bengkung. Nah, sing ada. Jangan. Ada rumah aku. Ya. Enggak. Kene. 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 Ada yang si Mario Bros. Kene. Ada ci dini. Kene. Cang ci ke tengah malu. Sing ada. Ada sing. Cang di sisi sana. Eh, sing cang jak tompel ini. Sing ada, Cang. Sing ada. Cang di tengah. Makanya cang ke tengah. Sing ada, Cang. Sing ada. Cang ke sisi. Ci sehat. Segar. Maksudnya gini, cang kan ajak tompel malu. Urusan. Ini. Di sisi. Oh, itu ngalih ci sing ada dini. Sing ada. Sing ada. Cang di tengah. Cang ke tengah. Iya. Sekarang apa ya? Yes. Cek serem sih musik sini. Terus kamar mandi longsor musik sini. Ada cicang SD. Engkén. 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 Setengah juga. Engkén. Engkén. WC melaib. Engkén. Aduh, nak teko. Nyén. Cang. Cicing. Jeg seken cang matakon. Cang, di bal. Cicing ngaji mana? Nak teko, nyén. Cang. Mencak bisa nggak tau? Apa kewananya? Ini acting nih ya. Ini acting ini cang bisa. Tepuk ci, tepuk ci. Apa? WC hilang. Kau cek WC. Aja. Cang bisa gitu. Nah, coba yang benci bisa. Anak teko nyén cang. Apa nyén bisa? Nah, coba yang benci dua. Iya, cika ngerti kan? Gimana kan? Ada cerita mana itu? Gimana? Ada teko nyén cang. Bisa kan? Bisa, bisa. Oh. Nah, nah, nah. Ada ci kan bisa. Nah, cang bisa. Nah, nah. Cang balik. Nah, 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 nah. Cang, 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 cang. Ada nak teko, ada nak teko. Mau gonceng malu mau. Kene. Cici mau gelem. Kene, kene. Cuy, di tompel malu. Kene, kene. Cang. Kir, nak teko, nyén, cang. Ci mesaut besik ya. Apa? Nyén. Oh, kita mana? Tahu lah, dah. Ada nak teko, nyén. Nah, nyén. Besik ya, besik. Eh, cang orang ada teko ci mesaut. Nyén. Nyén apa? Wah, berarti apa? Wah. Nyén, nyén. Eh, cang orang sini. Mana ya? Nyén, nyén. Ulang, ulang, ulang. Nah, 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 nah. Nyén, nyén, nyén. Eh, sini, sama jodoh. macupit. Engkén? Né tinggal. Nah, nah, nah. Oh. Ada nak teka. Nyén? Cang. Oh, ada nak teka. Nyén? Cang. Gampang. Ada nak teka. Nyén? Cang. Gampang. Lang. Yang langsing serong. Langsung, langsung. Cang, cang, cang. Ci nyoba. Kéné. Oh, ci nyoba. Cang masaut. Sing, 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 sing. Oké. Ya, cang masaut. Sing, sing, ya, ci masaut emosi, ci. Cang, cang masaut. Itu, itu, ya. Kenapa? Nah, ci, ci nyoba. Apa? Nah, nah, sabar deh. Nah, nah. Jadi orang tuh harus sabar. Tadi sebenarnya gue peding-peding. Ya, Cipra. Alus nah. Uling pemineh ané melah, dadi perkataanné melah. Perkataanné melah, dadi perbuatanné melah. Oh. Ngerti, Ci, ya? Sabar, nah. Sabar. Nah, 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 coba ya, nah. Cang, jangan. Kan gini, nah. Tahu jalan pendas. Nah. Sing, sing gitu, sing. Sibak, Oh, sibak. Ah. Kayaknya dapat sibak, oh, kayaknya. Sing, celep. Oh, nah, sih. Ah. Nah, nah. Bo? Ah, jadi mangkian jadi. Oke, tuh, nah, nah, nah. Mangkian. Sing. Maksud saya gini. Oh, nah, nah, nah. Nah. Lo céléng, lo. Halus, halus, halus. Nah, halo. Sing. Sabar melajah. Uling pikiran yang bijaksana, mesuang perkataan yang baik. Uling perkataan yang baik mengakibatkan perbuatan yang luwih melajah. Sabar, Mangku Gedé. Kalau semua wénten sing dadi emosi-emosi. Nggih. Ayo, wedi. Gaul cek. Nggih, maksudnya nih. Halus gini. Bisa sih, sing orin. Nah. Gini, gini. Nah, nah, nah. Duh, gitu aku. Bukan, bukan gitu. Oh, tapi sih, oh, duh, gitu aku. Nah, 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 nah. Apa jadi, jadi, jadi? Apa? Oh, oh. Bos gedé, Dudo. Gedé, lu. Ah, coba biar, coba biar. Nah, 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 nah. Ah, jadi pesu jadi. Pesu nih. Konden, konden. Ah, di konden, di. Sing pesu. Konden pesu, konden pesu. Ci, pesuang, boy. Pesu, konden pesu. Pesu. Oh, konden pesu. Ada konden pesu. Ya, pesu lah bunyinya. Inggih. Ah. Itu pesuang. Itu pesuang, itu pesuang. Ah, tadi mana pesu? Ada, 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 ada. Ada, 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 ada. Dah, sama, sama. Oh, oh, ada, ada, ada. Ada, sini. Ada, sini. Ada, ada, ada. Ada, ada, ada. Cang. Saya mau takut. Oh, iya, oh, nyén, cang. Itu nih kita kan ada teko, nyén, cang. Kebetulan timpal mau takon, ada teko, nyén, cang. Kan cang mana orang kita ada teko. Ya, masaut ke dia. Aku itu macelep, macelep kan bungut tengil nah, ya. Ajan. Ci, ajan. Cang, boleh jadi ya. Kenapa ci apa? Tinggal nih. Lajen masih di jauh tinggal nih. Di buahan nih, bayangan. Buahan, bayangan. Ini nah etika ada nawa. Etika. Di rumah nih. Menyene. Umah etika. Di umah etika. Etika sopan santun. Suba icéné nasi aja jero busan, ama aja jero sopan, gan bilang cekal silawat lah. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun suba ayamné jak jero mangku. Cing juwe. Luk, Ci. Lihat, Ci. Celuluk, Ci. Bisa dijak ngomong. Ci. Ini ada gamelan nih. Bawang, Cang. Ini ada gamelan, igal lah, bawa nih. Nah. Igal. Nah. Igal. Nah. Nah, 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 nah. Nom ci apa? Cang, opak ci ni. Ya, opak. Engkén, cang, igal. Engkén. Sing begamel. Agak ni nah, opak. Segogong sengar, sengerau, wancana. Senggerau wacana. Apa? Né peséné Sang Hyang Tegal. Wah, Sang Hyang Tegal. Sang Hyang, Sang Hyang Tegal. Agak sing Sang Hyang Tiing. Aduh. Né adané segegong saté. Saté. Sang Hyang Tegal. Itu saté. Nah, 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 Bang Mang, aduh, ya. Iya, iya, kali, kali, kali. Ya, Bang, wuk, ben, nah. Kan benyah, Bin. Awas benyah. Apa tuh ting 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 uji apa tuh? Kenal ya gamelan. Iya, iya. Deng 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 deng. Itu apa tuh? Eh, kopi. Mun ci magamelan nya ngenang kopi. Pisan ci nuk saja. Tadi nuk. Mana aja nggak kopi ke kebiasaan ci. Kopi itu penting apa sih? Penting. Duh, makanya apa adi nduk orang ci bisa nyang. Nah, maturan di merajan, si wedang, enak aturan kendang. Enak aturan gong di merajan. Sing ya gong munyin gamelan deh. Gamelan kan. Itu bagian dari badan pajak itu lagi. Ya malu kopi ci bisa magamelan. Bisa. Kebagian. Tingin, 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 tingin. Sing kopi ci coba. Apa? Gelas aja sinduk. Nah, coba gong ci bisa magamelan. Bisa. Ini munyinya. Nah, coba, buat, buat, kan. Nah, coba aja kan. Nah, gini, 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 gini. Bungut ci dah dan sing. Nah, gong ada, gong ada bungut cang kayak gini. Nah, bungut ci tadi bisa di kopi, bungut cang bisa di gong. Coba bungut cang bisa ngambil kopi. Ini udah. Udah sing ngamal-ngamal kan. Yuk kopi ada, ada. Amah mesti poin. Kemudian kopi amah siup. Hah? Nyén kayaan kopi nih, Bayu. Yang mancing kali. Kopi apa? Yang orang yang kopi. Iya, udah takon. Yang sekian kita balik. Apa? Kopi. Buah ada. Buah apa? Buah leci. Leci aja. Buah kelengkeng. Buah kelengkeng. Ini sedang mau bunga belalang. Barang ding, ding. Oh, bunganya sedang nget itu. Yang ini di Wantilan buah kelengkeng. Kelengkeng apa apa tuh? Ning ngelah di bahasa anak kleng-kleng lah. Cina, kerja ngalih Cina. Coba kenapa daging Cina? Jalan ini yo orang kita mau dibal, banyak apa kabar? Yo kopi satu orang. Milu dah. Masih bisa mengamal? Apa sih bisa bodoh orang kita? Apa dah main Cina? Kang bisa mengamal, apa bisa, Cina? Bisa mengamal? Bisa. Ngamal apa bisa? Lah, apa dah jadi? Oh, Cang. Oh, bisa, Cang. Ya, apa bisa, bisa? Ngamal apa? Ngamal panggul bisa, ngamal gangsa bisa, ngamal kepluk bisa. Apa bisa ngamal, Cang? Ngamal lagi apa sih? Ngamal ngisi. Iya, ya, tak kau bisa ngisi ini. Ngamal lengah, Ci. Nah, nah, nah. Yang kene. Mulai Ci, anu, ede ya. Lah, ade. Mana? Mana? Mana, Kak? Hai. Mana? Mana? Orang ngede sih, Ci, ya. Oh, tepuk, Ci. Oh, betul, betul. Maksud saya ngede itu praktek, ang bojok. Oh, bojok, Ci. Ngede praktek, bojok. Oh, gini praktek bojok. Ada, nih, nih, depan. Oh, kita depan, depan, katakan, Mak. Depan, depan. Sing, Ci, depan. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Bisa, bisa, Ci. Gas. Nah, nah, nah. Cek, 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 cek. Adi mic, Ci, cek, cek, cek. Gelem, duh, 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 kita cek, cek gelem ya. Ada kita? Cek, cek gelem ya. Nah, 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 nah. Kita coba. Apa ini? Kenang. Kenang. Ada yang Ci biu. Ada Ci kuku nyawan gini. Oh. Pelan coba nang luwung dong. Yang tidak, yang ini. Anu nyak gitu. Nyak, nyak. Nyak, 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 nyak. Pelan, pelan. Om Swastiastu. Kukuliu. Aduh. Nah, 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 nah. Sanggraha Wacana. Sang Hyang Tegal. Oh, Sang Hyang Tegal. Sembrama Wacana. Ubah-ubah, Ci. Cang nebak ces nah. Ces apa? Né, ces kéto kéto. Kepancing. Yo nah, ces mana, Bang, maksudnya kéto. Tadi suun. Lemah lengah. Eh? Apa né? Ibu-ibu bincang, mana orang aja. Oh, apa né? Langsung ini. Ah. Nah, kita sini kali apa né? Rasanya enak. Bisa, Ci? Barong, barong bisa? Barong bisa? Bisa? Nah, ini mesti sebang dua kita, Min. Barong bisa, Ci? Hah? Barong? Barong, barong bisa. Barong apa? Barong ket, barong ket. Barong ket bisa. Ini gini dah. Waduh, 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 pak. Ya, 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 ya. Oh, barong ket, barong. Barong ket, barong ket. Nah, barong ket, nah. Oke, oke. Cai mah barong. Nah, nah. Lah barong, Ci. Lah siap, Kut. Tapi barong ci orang ke WC, malu mesrot WC. Ya, bangun ci ajut jadi itu. Barong, di barong ket. Oh, di, itu mulai. Yén barong bangkung, itu mulai. Gambarnya. Adi ci ngigel. Nah, cang ngigel, gamel ci hidung, ah. Sama takon. Tegila, boy. Nah, nah, nah. Ini celana. Oh, itu celana. Berarti barong bangkung terus nganggon panggul. Hei. Gupak panggul itu. Gupak biasa. Engké model. Eh, ini orin cang barong ket. Barong ket, orin cang barong ket. Barong bangkung, orin cang. Tegila bungut ci ya. Nah, bisa kan barong kan? Buahnya urin bisa aja kan? Nget, nget, nget. Barong ket. Ayo lah, barong apa sih? Tuh, besi tawang nak barong ket, unik kan yang barong ket kan, barong kan punya ket, ket. Sing barong ket, dah. Apa dah? Kelipi sama kata. Benang mulai. Benang ke mulai. Kan mulai. Mulai, naik. Nah, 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 nah. Mulai, mulai, mulai. Terus bisa, Ngil. Nah, Cina, Cina. Wah, wah, wah. Kang Gedang Gianyar, ini tinggal. Tepuk tangan untuk Gianyar. Inggih, ane Surya ayam, tunggu di Surya ayam, ayam, keluar, keluar. Makin keselat sama ring sur, keselat. Eh, suat, suat. Eh, suat. Pegamal ngayap dong. Eh, jangan, jangan marah. Ada Guru Drona. Guru Drona, Guru Wepeng. Guru Drona. Coba bok cina ngiling. Guru Drona. Iya. Ya, ya. Barang, barang, barang. Ini barengan aja itu. Pengen mulai itu. Kan ada kunci naik. Coba mulai. Ya pasti beli kan. Oh, tak sih kayu ini. Oh, nah. Ada. Pas pecah. Pecah gitu apa? Ciblek. Cang, blek. Cang, blek. Sorry, sorry, sorry. Maafkan keponakan. Ada, ada, oh. Ada, ada, ada. Pecat, Dwi. Pecat, di mana pecatan? Oh, ya, ya. Oke, oke. Oke. Ada, ada, ada. Ada, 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 ada. Wah. Melajah kebatinan. Oh, berarti biasa nih. Biasa. Mau banting, mau banting, nah. Banting. Wih, barongé mabading. Bungut barongé. Ah, namang barong mabading no. Adi bungut sing ngaku. Aduh, aduh, batis, batis. Cicing ci. Bandung sing uli batis rangda ci. Kadén cek rauh. Aduh. Sira, sira niki. Aduh. Sira, sira. Eh, sudah, weh. Ciri ijo cuman rangda mata anéh. Rangda kéné né. Rangda paling memandang masalah dengan enteng. Ada kita. Selalu memandang sebelah mata. Aja. Eh, ulih, ulih, ulih. Melengah. Ngaba barong sing misi bulu, rangda matané sibak. Ada rangda mabulu tas kresek kira-kira. Nah, iya. Aja ada saya. Maro nyak pesu bulu. Oh, rangda cang bu simpen cang. Iya. Di kresek. Iya. Kidul orang gitu, Ci. Wah, ngoyong dini di daoh ngiring dané Gusti Pat. Ci Cupak. Ajan ngiring urang Cupak. Makanya jani bangsa kasih apa? Bangsa kasih apa? Saat.